buscando un Misfire. Número 2, 0. Número 4, 0. Número 6, 0. Número 1, 6 veces. Bueno, Misfire número 1, 6 veces. Número 3, 0. Número 4, 5, 0. Y ya todos en total 98 fallas. Número 4, 4 veces. Mira, el pistón, el Misfire es el número 1. Ok, aquí estoy mal. Misfire número 1, 0. Ajá, aquí el número 1 es 0. Luego aquí Misfire número 1, historia, el historial, pues es el historial. Ahorita estamos enfocados en vivo nomás. Número 2, 0, 3, 0, 6, 0, 1, 2 veces. El 3, 0, el 5, 0. El número 4 tenía fallas. Tiene todavía. Supuestamente, pues. Entonces, voy a revisarlo cilindro por cilindro. Yo creo que aquí no se mira muy bien. Lo pongo lo más oscuro. Fíjate. A ver ahí. Se mira mucho reflejo. Ahí así. Entonces aquí podemos ver 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Este es de 6. Aquí está. Número 1, en forma de encendido. Aquí está. Le voy a poner un poquito más largo. Le voy a poner más segundos. 20 segundos. Ahí está. 20 segundos para que se mire mejor. Corto. Está viendo una falla. A ver, 10. No, el 10 está más difícil. Pero aquí nada más puedo ver nada más el cable que estoy revisando. A ver, 20 segundos va a estar más difícil todavía. Vamos a verlo en un segundo. Ahí está. 1, 2, 3, 4. No, aquí hay mucha falla. Así no es. Es de 6 cilindros este. Estoy revisando un cilindro. O está mal seteado. Vamos a ver. Aquí no creo que me vaya a dar nada. Vamos a ver. 1, 2, 3, 4, 5. Falta uno. No, y no es. Más o menos ahí se mira, ahí después.